Gloire à Dieu. Kafukafu na Mawu. Nous remercions Dieu pour la pluie de restauration. Míede akpe na Mawu ɖo ɖɔɖɔɖo be tsi dzadza ya. Et par sa pure grâce, par sa grâce, To yeƒe amenuveve mea, le Seigneur lui-même nous restaurera. Aƒetɔ ŋutɔ la ɖɔ mí ɖo. Je n'entends pas votre amen. Nye mele se miaƒe amen o loo. Prions. Míado gbe ɖa. Notre Père et notre Dieu, Mía fofo míaƒe Mawu, nous voulons sincèrement te dire merci pour ce programme. Míedzi be míade akpe na wò tɔxɛ ɖe ɖo ɖoɖo ya ta. Merci pour le thème Akpe na wò ɖo tanya ta que tu as donné toi-même pour ce programme. si ke wò ŋutɔ nètsɔ na ɖoɖo ya ta. L'heure de la restauration. Ɖɔɖɔɖo ƒe ɣeyiɣi. Ça vient de toi. Etso gbɔwòe. Et tu veux que non seulement que le groupe soit restauré, mais toute l'Église soit impliquée dans cette restauration. Eye menye be amewo ɖeɖe ko ke boŋ le edzi bena eha blibo katã la woage ɖe ɖɔɖɔɖo ya me. Sois avec nous Nɔ anyi kple mí. Et permets que l'objectif de ce programme soit atteint dans la vie de tout un chacun. Eye ɖe mɔ bena taɖodzinu si ke nèɖo na ɖoɖo ya la wòava me le mía dometɔ ɖe sia ɖe ƒe agbe me. Saint-Esprit, Gbɔgbɔ kɔkɔe, viens va et remplis cette salle, ce temple. Yɔ exɔ ya, gbedoxɔ ya. Parle, Ƒo nu, agis, ɖe zɔ, et que tout genou fléchisse. Eye klo sia klowo nedze. Merci pour l'exaucement. Akpe nɔ ɖo ɖoŋtsia ta. Au nom de Jésus, Le nous Yesu- avons prié. Le Yesu ƒe ŋkɔme míedo gbe ɖa le. Un grand Amen. Amen gã ɖe. Asseyez-vous, s'il vous plaît. Taflatsi míanɔ anyi. Le thème général de ce programme Ɖoɖo ya ƒe etanya est intitulé L'heure de la restauration. Yeƒe tanya ye nye ɖɔɖɔɖo ƒe ɣeyiɣi. La restauration. Ɖɔɖɔɖo. Ou le rétablissement. Alo woadzra nua ɖo. Et nous sommes à cette heure-là. Eye ɣeyiɣia me eye míele ya. Qu'est-ce qu'on veut rétablir? Qu'est-ce qu'on veut restaurer? Nu ka ye wodzi be woaɖɔ ɖo? Le Seigneur veut restaurer, le Seigneur veut nous rétablir. Aƒetɔ dzi be yeaɖɔ mí ɖo eye wòagadzra mí ɖo. Lisons Ésaïe 31. Míaxlẽ nu le Esaya ƒe agbalẽ 31. Ésaïe chapitre 31. Esaya ƒe agbalẽ eta 31. Lisons plutôt Ésaïe 14, verset 1. Taflatsi míaxlẽ Esaya ƒe agbalẽ eta 40 kpukpui gbã. Car l'Éternel aura pitié de Jacob. Elabena Yehowa ave Yakob nu. Il choisira encore Israël. Eye wòagatsia Israel. Et il les rétablira dans leur pays. Eye wòagatsia Israel ahakplɔe wo aɖo woƒe anyigba dzi. Et les étrangers se joindront à eux. Du bubumetɔwo akpe ɖe wo ŋu. Et ils s'uniront à la maison de Jacob. Eye woaku ɖe Yakob ƒe aƒe la ŋu. Il est question de rétablissement ici. Enya ya ɖɔɖɔɖo ƒe nya ye wònyi le fi ya. La restauration est ici. Ɖɔɖɔɖo ele fi ya. Dieu a promis rétablir son peuple. Mawu do ŋugbe be yeaɖɔ yeƒe dukɔ ɖo. Et au cours de ces 3 jours de programme, le Seigneur va te rétablir, va te restaurer. Aƒetɔ le ɖoɖo ya ƒe edzi yiyi me ŋkeke 3 ƒe ɖoɖo ya me la, Aƒetɔ aɖoe be yeaɖɔ wo ɖo. Le Seigneur va restaurer nos familles, Aɖɔ míaƒe ƒomewo ɖo. Nos propres vies, Míawo ŋutɔ míaƒe agbewo. Notre relation avec lui, Míaƒe kadede gbakpli. Nos cellules de soins de maison, Míaƒe aƒemebɔbɔwo. Notre adoration. Míaƒe subɔsubɔ. Le Seigneur va toucher tous les paramètres de notre vie Eye et les restaure. Aƒetɔ aka asi míaƒe agbe ƒe go vovovowo me eye wòaɖɔ wo ɖo. La restauration, Ɖɔɖɔɖoa selon la Bible, le Biblia nu la, c'est un processus divin enyi par lequel Dieu redonne à son peuple ce qui a été perdu ou détruit. Enyi dziƒo ƒe nuwɔna ɖe si ke ye Mawu be eɖoe anyi bena enu si ke yeƒe dukɔ bu la woatrɔe atsɔe na wo. Ce que le peuple a perdu, Nu si ke yeƒe dukɔ bu, ce qui est détruit. Nu si ke wogblẽ, Alors Dieu répare cela. Mawu ɖɔna nu ma ɖo. C'est la réparation. Ɖɔɖɔɖoa enyi nudzraɖo. Réparer ce qui est gâté. Nu si ke gblẽ woadzrae ɖo. C'est ça la restauration. Eye woyɔna be ɖɔɖɔɖo. Il s'agit de la transformation, Enyi atrɔ nene ƒe nua, l'amélioration adzrae ɖo atrɔ asi le ŋuti et aussi la guérison. Eye woayɔ dɔe. Quelqu'un qui n'a pas, qui a vraiment un souci par rapport à sa santé, Ame si ke ɖo bu tamebubu ɖe ku ɖe yeƒe lãmesẽ ŋutia, lorsque le Seigneur le guérit, Aƒetɔ la yɔ dɔe. on peut parler de la restauration ou le rétablissement de sa santé. Woate ŋu agblɔ be woaɖɔ alo woadzra yeƒe lãmesẽa ɖo. C'est le retour à une condition meilleure qu'auparavant. Atrɔ yi nɔnɔme nyuietɔa me sɔwu tsã. Vous m'entendez? Mi le se ŋkɔnye ma hã. Retourner Atrɔ yi à une condition meilleure qu'auparavant. Nɔnɔme nyuietɔa sɔwu tsã. Condition meilleure qu'auparavant. Nɔnɔme nyuietɔa wu tsã. C'est qui? Meke ye ma. Condition meilleure qu'auparavant. Nɔnɔme nyuietɔa tsɔ wu tsã. C'est toi. Ewò ye. C'est moi. Enye ye. C'est nous tous. Mía katã ye. C'est ce que Dieu veut faire. Enu ma ye Mawu dzi be yeawɔ. C'est une bénédiction qui dépasse la perte, ce qu'on a perdu. Enyi yayra ɖe si ke wu nu si ke míebu alo nu si ke mígu. Tenez-vous bien. Mi se nyuie. Pourquoi Jésus, Nu ke ŋutie Yesu va? Pourquoi Jésus est-il venu sur la Nu terre? Ke ŋutie Yesu va anyigba sia dzi o? Nous disons le plus souvent que Christ est venu mourir à la croix. Mi gblɔ na edziedzi be o Kristo va ku ɖe atitsoga ŋuti. Oui, c'est bon. Ɛ enyo ŋutɔ. Il est venu mourir à la croix. Eva ku ɖe atitsoga ŋuti. Pour quel but? Taɖodzinu ka ŋuti o? L'objectif pour lequel Christ est venu est quoi? Taɖodzinu si ke ŋuti Kristo va ɖe eye nye ka o? Si on se réfère au livre de la Genèse, Ne míetrɔ yi ɖe gɔmedzedze ƒe agbalẽa mea, Adam et Ève étaient dans un confort, Adam kple Eva wole teƒe vovo dans ƒe une meilleure condition. Nɔnɔme nyuietɔ aɖe me. Oui, Ɛɛ, c'était comme ça. Nenema ye. Dieu les a créés, Dieu les a bénis. Mawu yi wɔ wo eye be Soyez yra wo. féconds, Ebe mi dzi, multipliez, mi dzi ɖe dzi la. Assujettissez. Eye mi ɖu efiɔ ɖe dzi. Ça, c'est l'ordre divin. Eye nye dziƒo ƒe gbedasi. Et ils étaient dans cette condition-là. Eye wole nɔnɔme ma me. Jusqu'au jour où le diable les avait séduits. Va se ɖe eyiyi alo ŋkeke si ke abosam va ble wo. Cette séduction a conduit à la perte de cette meilleure condition dans laquelle ils se trouvent. Eye beble ya ekplɔ wo bena wobu nɔƒe nyuietɔ si ke wolea wobui. Ils étaient dans un lieu de gloire. Wole ŋutikɔkɔe ƒe teƒe ɖe. Ils peuvent dominer. Wole ate ŋu aɖu dzi. Il peut se réjouir. Ate kpɔ dzidzɔ. Ils étaient dans la paix, Wole ŋutifafa me. Dans une intimité vraiment absolue avec Dieu. Eye wole kadede kplikpa me kple Mawu. Ils étaient en position de force. Eye ŋusẽ ɖe le woa si. Il peut ordonner. Woate ma ɖe gbe. Mais après la séduction, Vɔ le beble sia megbea, la gloire est perdue. Woaƒe ŋutikɔkɔa wobui. Ils ont perdu la gloire. Wobu ŋutikɔkɔea. Et la Bible nous fait comprendre dans le livre de Romains, Le Romatɔ ƒe agbalẽa mea, Biblia na míenye be tous ont péché ebe wo katã wowɔ nu vɔ̃. Et sont privés de la gloire de Eye Dieu. Mawu ƒe ŋutikɔkɔ hwete do. Donc Christ, Mawu Kristo il est venu eva dans le seul but de restaurer l'humanité entière. Le taɖodzinu ɖeka ŋuti bena De yeaɖɔ restaurer Qui que cette Kotoado? Gloire perdue. Aɖɔ ŋutikɔkɔe ma si ke C'est mi bu. pour la restauration que Christ est venu. Ɖɔɖɔɖo ŋuti Kristo va ɖo. Donc ce sujet, Etanya ya s'il vous plaît, taflatsɛ. Ne prenons pas ça à la légère. Mi magatsɔe abe fefenu ene o. Normalement, c'est un programme pour toute l'église. Enyi ɖoɖo ɖe ke na hamea Tout le katã monde a besoin de ça. Ame sia ame hiã. Oui, tu peux commettre tout de suite une erreur disant que non, ce thème ne me concerne même pas. Ne menya oa, awɔ vodada vi aɖe agblɔ be tanya ya meku J'aimerais tam vous o. dire que ça concerne tout le monde. Medzi be magblɔ na wo be eka ame sia ame. Et quand le thème m'était envoyé par le pasteur, Si ke pastor tsɔ tanya ya ɖo ɖa ma, moi-même, nye ŋutɔ j'ai commencé à chercher la face de Dieu, mele dzi Mawu ƒe ŋkume à pleurer au Seigneur. Eye mele fa vi na Mawu. Je dis, Seigneur, ouvre mes yeux. Aƒetɔ ʋu nye ŋkuwo. Dans quel domaine ai-je besoin de restauration? Nɔnɔme ka me ye mehiã Je ne me ɖɔɖɔɖo suis le o? même pas limité là-bas. Nye menɔ te le fi ma ɖeɖe o. J'ai étendu ça jusqu'à même aux membres de ma famille. Eye mekeke ta yi ɖe nye ƒometɔwo katã Hier, dzi. j'ai rassemblé ma femme, mes enfants. Etsɔ si ke va yia, meƒo ƒu srɔ̃nye On a kple vinyewo katã. prié par rapport à ça de minuit à 3 heures. Eye míedo gbe ɖa ku ɖe ta tso ezã ga wuieve va ɖo ŋkatɔ̃. Ce n'est pas de la blague, mes frères et sœurs. Nye vi be Ce nya thème. nɔvi ŋutsu nɔvi nyɔnu. Ce thème, Tanya ya. Si nous nous humilions, Ne míebɔbɔ mía Dieu ɖokui. nous ouvrira les yeux. Mawu la ʋu ŋku na mí. Tant que la restauration ne vient pas, Ne ɖɔɖɔɖo meva oa. l'église va continuer à gémir. Hamea akpɔtɔ anɔ ŋeŋem. L'église va continuer à gémir Anɔ ŋeŋem. Et à faire l'éloge de Satan. Eye ela nɔ futɔ ƒe kpɔkplɔ te. Mais Dieu nous fera grâce. Vɔ Mawu la ve mía Ce nu. programme, Ɖoɖo ya. C'est à prendre à deux mains Míalé asi ve. Et afin que l'objectif de Dieu soit accompli, atteint dans nos vies au nom de Jésus. Bena Mawu ƒe taɖodzinua wòate ŋu ava me le míaƒe agbe me le Yesu ƒe ŋkɔ me. Trois petits points. Akpa tɔ̃. Les conséquences fâcheuses du fait d'abandonner Dieu. Emetsonu si ke vana bena mígbe nu le Mawu ŋuti. Lorsqu'il arrive qu'on abandonne Dieu, Ne va va me be mígbe nu le Mawu ŋutia. Quelles sont les séquelles? Emetsonuawo ɖe. Quelles sont les conséquences? Emetsonu yi woawo ɖe. Dieu n'est pas un Dieu de favoritisme. Mawu menye ame si ke kpɔna ŋkume o. Il ne fait pas de considération de personne. Mekpɔna ame ƒe ŋkume o. Si tu marches bien avec lui, Ne le zɔ nyuie tu gbagblea. fais ce qui est convenable Eye le wɔ nu si ke dze nu. et il arrive Vana. Que d'une manière ou d'une autre, Le nɔnɔme ɖewo me. Tu t'écartes de lui. Ate ŋu ate ɖa le egbɔ. C'est avec ses conséquences. Kple yeƒe metsonu Et ye les lo. enfants d'Israël ont souffert Eye Israelviwo wokpe fu. Tout au long de leur chemin au désert. Wokpe fu le gbedadaƒo ƒe mɔ la dzi. Nous allons voir quelques exemples. Míakpɔ kpɔɖeŋu ɖewo. Et le deuxième point, Akpa evelia. je vais parler de l'appel à la restauration. Yɔyɔ na ɖɔɖɔɖo Et le xɔxɔ. troisième point, Etɔ̃lia. comment nous devons nous dépouiller des interdits qui sont au milieu de nous Eye leke míaɖe sedede siwo ke le mía dome míaɖe ɖa. Et crier à Dieu pour la restauration. Eye míado ɣli na Mawu hena ɖɔɖɔɖo Il xɔxɔ. faut un processus. Nɔnɔme ɖe le. Et dans 2 Chroniques 29, Le Kronikatɔ ƒe agbalẽ evelia etabla ve. 2 Chroniques 29, Kronikatɔ ƒe agbalẽ evelia etabla vevɔ asieke. Verset 6. Kpukpui amade. 2 Chroniques 29, Kronikatɔ ƒe agbalẽ evelia. Nous allons lire verset 6. Míaxlẽ kpukpui amadea. Car nos pères ont péché, ils ont fait ce qui est mal aux yeux de l'Éternel, notre Dieu. Ils l'ont abandonné. Ils ont détourné leur regard du tabernacle de l'Éternel et lui ont tourné le dos. Elabena mía fofowo da vo eye wowɔ nu si nye evɔ̃ le Yehowa, mía Mawu ŋkume. Wogblẽe ɖi eye woɖe ŋkume ɖa le Yehowa si wotrɔ megbe dee la ƒe nɔƒe la ŋu. Verset 7. Kpukpui 9. Ils ont même fermé les portes du portique et éteint les lampes. Ils n'ont offert au Dieu d'Israël ni parfum ni holocauste dans le sanctuaire. Wodo akpata la ƒe ʋɔtruwo hã eye wotsi akaɖiawo. Wometsɔ dzudzɔnu la do dzudzɔe o. Eye womesa evɔ le kɔkɔeƒe la na Israel ƒe Mawu la o. Ils ont abandonné Dieu. Wogblẽ Mawu ɖi. Ils ont fermé même le portique Wotu Mawu ƒe akpata et éteint les lampes. Eye wotsi Les akaɖia. Lampes qui sont supposées être allumées tous les jours, nuit et jour. Akaɖi si ke ye woɖoe anyi be wòanɔ sisie zã kple keli. Ils ont fermé la porte, le portique pour empêcher les gens d'aller prier. Eye wotu akpata bena woaxe mɔ na amewo be wone va do gbe ɖa. Ils ont tourné dos. Eye wotrɔ megbe Ils ont doe. Abandonné leur créateur. Eye wogbe nu le woaƒe wɔla ŋuti. Mes frères et sœurs, Nɔvinye ŋutsu, nɔvinye nyɔnu. C'est très dangereux Enye afɔkunu gã ɖe d'abandonner Dieu. Be agbe nu le Mawu ŋuti. Ces gens-là ont abandonné Dieu. Ame mawo gbe nu le Mawu ŋuti. Pourquoi? Nu ka ta? Peut-être ils peuvent dire que leurs prières ne sont pas exaucées. Ta menyo wola te ma gblɔ bena yewoƒe gbedodo la womeɖo ŋuti na Plusieurs yewo. Aujourd'hui abandonnent Dieu parce qu'ils se disent que depuis longtemps, il y a de cela 5 ans, 10 ans, je prie pour un sujet donné et je n'ai pas d'exaucement et ils partent, ils vont ailleurs ou bien ils vraiment commencent à suivre les faux prophètes dans les camps de prière un peu partout et c'est ainsi que ils laissent, ils abandonnent le Seigneur. Wotrɔ megbe doe elabena wobe yewo do gbe ɖa eƒe 50, eƒe 40, yewo mekpɔ ɖo ŋuti ɖeke o eya ta wodzo wova yi nu ka wova kplɔ nyagblɔɖi ɖe alakpatɔwo ɖo eye wotati Mawu ɖada. C'est tellement grave d'abandonner Dieu. Enye nu vɔ̃ɖi ŋutɔ On n'a pas de raison d'abandonner Dieu. Eye taflatsi ɖeke meli míana be mígbe nu ɖe Mawu ŋuti Abandonner o. Dieu, c'est un péché grave Agbe nu le Mawu ŋuti enye nu vɔ̃ gã ɖe et punissable. Eye tohehe le nɛ. Le plus souvent, les enfants d'Israël. Edziedzi Israel ƒe dukɔa. Si vous considérez le livre des Juges, Ne mi tɔ dzi so ʋɔnudrɔ̃la ƒe agbalẽ. Vous allez voir. Miakpɔ be. La Bible dit, ils ont fait ce qui déplaît à l'Éternel. Wowɔ nu si ke menyo le Mawu ƒe ŋkume. Ils ont fait ce qui déplaît à l'Éternel. Wowɔ nu si ke menyo le Mawu ƒe Et le ŋkume. Seigneur les livra Eye entre les Yehowa. Mains de leurs ennemis pour être tourmentés. Etsɔ wo de asi na woaƒe futɔwo be woatsaka woaƒe agbewo. Des fois, Gaɖomewo li. Ils font plusieurs années, 15 ans, 10 ans, 20 ans, Wowɔna ƒe geɖewo, eƒe 40, eƒe 20. Avant qu'ils ne se réveillent Hafi wo la va nyɔ. Et retourner à Eye l'Éternel. wotrɔ yina ɖe Yehowa gbɔ. Vous voyez, dans Juge 6, par exemple, verset 1. Mikpɔe ʋɔnudrɔ̃la ƒe agbalẽ eta 9 kpukpui gbã. Les enfants d'Israël firent ce qui déplaît à l'Éternel et l'Éternel les livra entre les mains de Madian pendant 7 ans. Ebe esi Israelviwo wɔ enu si medze Yehowa ŋu o la, Yehowa tsɔ wo de asi na Madiatɔwo ƒe 7 sɔŋ. Oui. Ils ont fait ce qui est mauvais. Oh, Ils ont nous abandonné Dieu. Wowɔ nu si ke menyo Dieu eye les a wogbe nu le donné Mawu ŋuti. L'ordre, le commandement de ne pas se rallier à ces nations-là. Mais ils n'ont pas obéi, ils n'ont pas écouté, vraiment subi la recommandation de Dieu. Mawu de se na wo bena womegawo katsatsa kpakple edukɔ mawo vɔ gake la wogbe eye womeɖo to Mawu ƒe egbedeasi o. Et Dieu les a livrés. Eye Mawu bu asi le wo ŋuti. C'est ça textuellement le comportement de plusieurs. Nenema ƒe nu tututu ta ye nye ame geɖewo ƒe de. N'aimez pas le monde. Migalɔ̃ xexea me Ne o. faites pas ceci. Megawɔ eya o. Ne faites pas cela. Megawɔ ma hã o. Ils le font. Délibérément. Woa ŋutɔ wɔnɛ faa kple woaƒe lɔlɔ̃nu. Il dit, Dieu ne me voit pas. Mawu mele kpɔm o. Le pasteur ne me voit pas. Pastor hã mele kpɔm o. Personne ne me voit. Ame aɖeke mele kpɔm o. Mon mari ne me voit pas. O srɔ̃nye nyɔnua Ma mele femme kpɔm n'est pas là. o. Srɔ̃nye ŋutsua Mes mele enfants ne sont kpɔm pas o. là. Evinyewo hã meli o ɖe. Aucun ouvrier n'est là. Eye dɔwɔla aɖeke hã meli o. Mes frères et sœurs, Nɔvinye ŋutsu, nɔvinye nyɔnu. Il y a la loi de semer et de moissonner. Ese ɖe li nuƒaƒã be se C'est très aƒe eye important. nàŋe. Très important. Ele veve ɖe ŋutɔ. Les enfants ici, d'Israël ici, Israelviwo le fi ils ya. Ont récolté Woxɔ woŋe hein, ce qu'ils ont semé. Nu si ke woƒã woŋe. Ils ont été les lampes qui devaient être allumées Akaɖi si ke ɖo la nɔ tsitsia anɔ sisia wotsi. Et qui symbolisent la présence du Saint-Esprit. Eye akaɖi ma ye nyi gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe amedomenɔnɔ. Où est la place du Saint-Esprit Fia aujourd'hui? Ɖe fi ka ye gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe On teƒea fait le? Les choses mécaniquement. Mi wɔna nuwo kple aye. Où est le Saint-Esprit? Fi ka ye Où est gbɔgbɔ sa kɔkɔe le? Place? Yeƒe ɖoƒea ɖe. Est-ce que le feu du Saint-Esprit brûle Ɖe gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe dzo ya dans le les bi cœurs? Le dziwo mea? Est-ce que nous voyons Ɖe mi kpɔnɛa? Ce que nous devons voir? Enu si ke mi ɖo la kpɔ ɖe. Est-ce que nous écoutons la voix de l'Esprit? Ɖe mi sena gbɔgbɔ la ƒe gbea? Est-ce que nous discernons le temps? Ɖe mi dona dzesi ɣeyiɣiwo mahã? Les temps dans lesquels nous vivons. Ɣeyiɣi si ke me míele fifia. Ils ont éteint les lampes. Ebe wotsi akaɖiawo. Et ils n'ont pas ni offert ni parfum ni holocauste. Ebe wotsɔ alẽvita ɖeke da ɖe o. Ils ont empêché même la nourriture aux sacrificateurs. Eye woxe nuɖuɖu na vɔsalawo. À cause de ceci, Le esia katã ta la la. Colère de Dieu est venue sur le peuple, Mawu ƒe dziku eva dukɔ la dzi. Les exposant au trouble, Eye wòtsɔ tsakatsaka de wo me. À la désolation, Na vevesese. À la moquerie. Na koko. C'est ça. Mikpɔea. Quand les gens disent que c'est Satan, c'est les démons, c'est la malédiction de la maison de mon père, de ma mère, c'est ça les alibis. Nenye be geme ka amewo gblɔna bena o satanae la gbɔgbɔ vɔ̃woe la ƒonyeme ƒe gbɔgbɔwoe la eŋuɔ kpata nyi enyagbɔgblɔ ko. Oui, Ɛɛ. Dieu est puissant. Mawua ŋusẽ le si. Dieu, le créateur de la terre et du ciel. Mawu si ke wɔ dziƒo kple anyigba. Si t'appelles, Ne yɔ wòa. Dieu m'a posé une question Mawu biam biabia cette ɖe semaine. Le kɔsiɖe ya me. Que Abraham, Ebe Abraham. Dieu lui a demandé de sortir de la maison de son Mawu père. bia be ne do go ɖa le fofoa ƒe aƒe me. Et il a obéi Eye wòɖo to. À la voix du Seigneur. Aƒetɔ la ƒe gbe. Il était sorti. Eye wòdo. Il a vécu là-bas depuis sa naissance. Enɔ fi tso kaka eƒe ɖevi me. N'est-ce pas? Mi- Menye nenema Il a ya. participé au sacrifice. Eye wòkpɔ gome le vɔsanuwo Et me. il a adoré ensemble avec ses Eye parents. wòsubɔ kpakple eƒe dzilawo. Il était aussi impliqué dans les alliances qu'avait vraiment contracté son père par rapport aux idoles. Eye ye tsa kpɔ gome le nubabla si ke fofoawo wɔ kple woaƒe etrɔ̃wo. Abraham était allé où pour la délivrance? Fi ka ye Abraham yi hafi kpɔ katutu o? Qui va me donner la réponse? Me ke la nam ɖo ŋutia. Donnez-moi le nom de celui qui a fait la délivrance à Abraham. Ame ke tu ka Abraham Oui. eƒe ŋkɔ. Un volontaire. Lɔlɔ̃nu faa ɖe la. Oh. Une personne. Ame aɖeke melia. Il y en a. Ame ɖe le. Ah. Il y a quelqu'un qui lui a fait la délivrance. Si ke tu ke. Mais pasteur, aidez-moi. Pastor mi kpe ɖe ŋunye la. C'était qui? Me ka ye ma hã. C'était Dieu lui-même. Mawu ŋutɔ ye. Praise the Lord. Kafu kafu na Mawu. Abraham n'a pas le temps d'aller. Je ne sais pas si en ce moment il y avait encore d'autres personnes, mais Abraham a eu sa délivrance par Dieu lui-même. Abrahama meɖo yiyi nyemenya be le yi ma me ame ɖewo hã wole ya ke ba yi woa gbɔ vɔ gake la yeƒe katutua tso Mawu ŋutɔ gbɔ. Tout ce que la majorité traverse aujourd'hui, c'est dû à leur propre vie, comportement, leur désobéissance à Dieu. Nu sia nu si ke me ame geɖewo le totom egbe la etso woa ŋutɔ woaƒe agbe woaƒe agbenɔnɔ gbɔ. Dieu a inspiré Élie. Mawu xɔ ɖe Au Eliya moment dzi. où l'idolâtrie était à l'échelle nationale, Gayime ke ye trɔ subɔsubɔa kaka le dua katã me. Et Achab et sa femme ont conduit tout le peuple Eye dans l'idolâtrie. Ahab kpakple esrɔ̃a la, wokplɔ edukɔa katã ge ɖe trɔ̃subɔsubɔ me. Oui, Mikpɔea? Dans 1 Roi 17, verset 1, Le Fiawo ƒe agbalẽ gbã eta Élie, 7 kpukpui le Tishbite, l'un des habitants de Galaad, dit à Achab: L'Éternel est vivant, le Dieu d'Israël, dont je suis le serviteur. Il n'y aura ces années-ci ni rosée, ni pluie, sinon à ma parole. Il a fait combien de minutes pour faire cette prière-là? Eyi nene be wɔ hafi do gbe ma ɖa. Et le ciel était bloqué. Eye dziƒo nu tu. Qui a bloqué le ciel? Me ke ye tu dziƒoa? Hein? Dieu lui-même a fermé les cieux. Ŋutɔ ye tu dziƒoa. C'est Dieu qui a fermé les cieux. Mawu ŋutɔ ye tu dziƒoa. Il a écouté la prière de son serviteur. Ese yeƒe dɔtsɔla ƒe gbe. Et le ciel était fermé. Eye dziƒo nu tu. Et à cause de cette fermeture, Le dziƒo nu tutu sia mea, ils ont commencé maintenant à expérimenter des calamités. Eye wotɔ vevesese. La sécheresse est venue. Akpɔ be kuku ekuɖiɖi va. La famine est là. Dɔwuame va. Cela veut dire que tu peux jeûner. Eya gɔme nye ko bena ate tsi nu dɔ. Tu peux jeûner. Ate tsi nu dɔ. Passer des nuits par terre. Zã geɖe le anyigba. Mais tes prières n'aboutiront à aucun résultat palpable. Gbedodoɖa wa mate he emetsonu Parce que les cieux sont fermés. Elabe wotu dziƒo nu. Et le peuple est sous le jugement. La colère de Dieu était sur lui. Eye dukɔa ele Mawu ƒe ʋɔnudɔdrɔ̃ nu. Tu peux jeûner Ate tsi nu dɔ fa. 40 jours. Eƒe bla Tu peux rouler par terre. Ate mli le anyigba Tu peux aller vers n'importe quel homme de Dieu. Ate yi Mawu ƒe ame ɖe kpekpe gbɔ. Si la prière n'est pas une prière de repentance, Ne gbedodoɖa menye dzimetɔtrɔ ƒe tu gbedodoɖa n'auras rien de papa. Naneke masu asi o. Tu peux avoir des problèmes dans ta famille, Ate ɖo xaxa le ƒomewoa me fa. des problèmes de travail, Edɔ be xaxa, problèmes de santé. Lãmesẽ be xaxa. Tu pries, Ato gbe tu ɖa. Organises toutes sortes d'intercessions et de prières. Eye nayɔ gbedodoɖa ƒe amewo katã Mais awɔe keke. rien ne change. Vɔ naneke matrɔ. Parce que en ce moment, Elabe le yi le mea, ciel est fermé par Dieu. Mawu ŋutɔ dziƒoa. Et les gens seront exposés à des catastrophes matérielles. Eye nu nu nɔamesiwo la amewo la tɔ fukpekpe le Les eŋuti. Sauterelles vont consumer maintenant le peuple, Eye le pays. Akpɔ be vletsuviwo aɖu egbewo le edu aɖu nuwo le Les edua me. Produits de leur travail sera dévoré. Eye woaƒe asinudɔwɔwɔ katã woaɖu wo keke. Le salaire même va passer inaperçu. Eye womakpɔ woaƒe fetuwo gɔ̃ hã o. Le compte bancaire même sera négatif. Woaƒe gadzraɖoƒewo la naneke manɔ eme o. Et tu vas chercher à remonter la pente, mais en vain. Eye nadze agbagba kaka be yeakɔe ɖe dzi vɔa. Il y aura aussi la catastrophe physiologique. Eye La catastrophe, c'est-à-dire au niveau de ta santé. Le lãmesẽ be akpa dzia gbegblẽ la na Les anyi. Maladies qui ne quittent pas. Dɔlélewo manɔ dzo. La persistance des douleurs Eye vevesesewo anɔ anyi qui ɖaa. Résistent à tous les médicaments. Eye atikewo katã agbe o. Tu prends les calmants, Anu atikewo. Mais les calmants ne sont plus efficaces. Eye atikewo ŋusẽ maganɔ woa si adagbe le Les dzi o. Somnifères ne donnent plus le sommeil. Eye alɔ̃dɔtikewo la magana woalɔ̃ o. Pourquoi? Nu ka ŋuti o? Parce que le ciel est fermé. Elabe dziƒo nu tu. C'est pour vous expliquer un peu ce qu'on appelle la restauration. Medzi be maɖe nu si ko woyɔna be ɖɔɖɔɖo gɔme na mi. La colère de Dieu est là. Mawu ƒe dzikua ele. Celui-ci gémit. Ame ya le ŋeŋem. Celle-là gémit. Ame ma tsã le ŋe. Ici, Le fia. Dieu n'est plus avec eux. La présence de Dieu n'est plus avec eux. Mawu megale kple eƒe amegbɔnɔnɔ mele kple o. C'est les querelles, Eye adzre. La division. Mama. Dans le foyer, les foyers sont invivables. Le srɔ̃ɖeƒea eye srɔ̃ɖeƒea Oh, meganya on nɔnɔ. Sourit seulement. Mi le nu kokoe. Oh, ça va. Be nyo la. Rentre dans les foyers. Ge ɖe ƒomea me kpɔ. Questionne les femmes Eye nabiɔ nyɔnuwo nya. Que. S'il arrivait Nenye be vava me que Dieu nous donne encore une seconde chance, Mawu gana mi mɔnukpɔkpɔ velia que après la mort, be le ku megbea il y aura la réincarnation. Be agatrɔ dzɔ. Et si tu reviens, Eye ne le trɔ gbɔ va tu peux te marier. Agate ma ɖe srɔ̃ Tu vas fa. Retourner chez ton ancien mari. Atrɔ be atrɔ yi ɖe srɔ̃ ŋutsu srɔ̃ xoxoa gbɔ. Elles seront d'accord. Wola da asi ɖe edzi kple wa. Vous serez d'accord? Mebe nyɔnuwo la lɔ̃ ma. Vous allez trouver peu, peut-être deux, trois. Ta monyo ame eve ɖeka eve tɔ̃ ɖo ko miakpɔ. Ils vont dire, ah, retournez là-bas? Magba yi fi ma kea? Non. Gbeɖe. Gbede. Si il arrivait qu'on accordait le divorce et le remariage, vous allez voir le Nenye be scandale. Woɖe mɔ be woagbe Ça esrɔ̃ eye woatrɔ kea ne miakpɔ ɖa. Va pas. Enuwo mele zɔn o. Au lieu que la femme, le mari, la femme, s'asseye, voir, réfléchir, examiner, réexaminer les choses pour voir les causes des problèmes, c'est les accusations. Eye C'est cette femme, c'est cet homme, c'est cet enfant. Et c'est comme ça que nous évoluons dans ces derniers temps. Eye gɛmɛ ke esrɔ̃ ŋutsua esrɔ̃ nyɔnua woanɔ anyi woabu tame ade ŋugble ku ɖe enu ya si ke dzɔ le ƒomea mea leke yewo la ɖɔe ɖo fi ke wòtso nɔnɔme ka me be va eye wola de ŋugble ku ɖe ŋutia awo wotsɔna nya le woa nɔnɔewo ŋuti. Chacun se positionne vraiment de son côté. Eye ame sia ame nɔna te le ye toa dzi. C'est moi qui ai raison. Etɔnye dzɔ. C'est elle qui a tort. Eye dze agɔ. C'est lui le pasteur là. O pastor ma ye. C'est lui qui est la cause. Eye nyi miaƒe dzɔtsoƒe be. Le conseil que nous avait donné O to ƒo ɖo ke be est na mia. Erroné. O eye menyo. Dieu nous aidera. Mawu la kpe ɖe mia ŋuti. La Bible dit hein, Biblia be que chacun se plaigne de ses propres péchés. Ebe ame sia ame ne ŋe le ye ŋutɔ ƒe nu vɔ̃ ta. Que chacun Ame sia ame se plaigne de ses propres péchés. Ne ŋe le ye ŋutɔ ƒe nu vɔ̃ ta. Donc, voilà la situation. Mikpɔ nɔnɔmea ma. Est-ce que Dieu va toujours laisser son peuple ainsi dans ces conditions, mais vraiment malheureuses? Ɖe Mawu la bu asi le yeƒe dukɔ ŋuti wòakpɔtɔ anɔ nublanui ƒe nɔnɔme ma mea? Raison pour laquelle il a envoyé Élie Eyi ta ye be dɔ Eliya va d'aller vers le roi. Be woayi ɖe efiɔ gbɔ. Et ils ont convoqué tout le monde, Eye woyɔ ame sia ame. Les sacrificateurs de Baal. Vɔsala Baal be vɔsalawo. Ça, c'est le deuxième point, l'appel à la restauration. Ye nye akpa velia ɖɔɖɔɖo Et be yɔyɔ. Quelque chose s'est passé. Eye nane va dzɔ. Quelque chose s'est passé. Nane va dzɔ. Les sacrificateurs, Vɔsalawoa. Ils ont invoqué leur Dieu aussi. Woyɔ woa hã woaƒe mawuwo. Pendant demi-journée. Woyɔe ŋkeke Mais Dieu n'a afã. Pas, leur Dieu ne l'a pas vraiment exaucé. Ma woaƒe mawuwo meɖo to o. C'est là que Élie avait profité. Fi ma ye Eliya ege ɖe me ma. Et si vous lisez 1 Roi 17, verset 1 à 24, Ne mi xlẽ fiawo ƒe agbalẽ gbã eta 8 kpukpui gbã sɔe ɖe kpukpui 29a. Vous allez voir Miakpɔe. Ce qui s'était passé. Nu si ke dzɔ le fi ma. Et c'est ça que nous voulons apprendre. Nu ma ye míedzi be míasrɔ̃. Mes frères et sœurs, Nɔvi ŋutsu ne nɔvi nyɔnu. Nous devons apprendre beaucoup de choses. Mi ɖo la srɔ̃ nu geɖewo. Verset 8. Kpukpui enyia. Alors la parole de l'Éternel lui fut adressée en ces mots. Lève-toi, va à Sarepta qui appartient, excusez-moi, oui, qui appartient à Sidon et demeure là. Voici, j'ai ordonné à une femme veuve de te nourrir. Non, excusez-moi, c'est chapitre 18, Eta 8 enyia ye. Verset 8. Kpukpui 8. Il lui répondit, c'est moi, va, dis à ton maître, voici Élie. C'est ça. Eɖo ŋu nɛ be nye yi na gblɔe yi ɖagblɔ na wo be aƒetɔ be kpɔ ɖa Eliya le afi si. Et Élie, au verset 21, alors Élie s'approcha de tout le peuple et dit, jusqu'à quand clocherez-vous des deux côtés? Eye Eliya gblɔ na wo be va se ɖe ɣekaɣi mianɔ adzɔgbe Si ɖum? l'Éternel est Dieu, allez après lui. Ne Yehowa ye nye Mawu la, Et si mikplɔe c'est ɖo. Baal, allez après lui. Ne Baal ya la, midze Et le eyome. peuple lui répondit rien. Eye du dukɔa meɖo naneke Le ŋuti nɛ peuple o. ne lui répondit rien. Womeɖo naneke ŋuti Et nɛ Élie o. dit au peuple, je suis resté seul Eye Eliya gblɔ na dukɔa be nye ɖeka des ye susɔ. prophètes de l'Éternel et il y a 400 prophètes de Baal. Eye nye ɖeka ye kpɔtɔ Baal ƒe nyagblɔɖilawo la 440 ye le. Et il les a dit au verset 24, il dit, invoquez le nom de votre Dieu. Et moi, j'invoquerai le nom de l'Éternel, le Dieu qui répondra par le feu. C'est celui-là qui sera Dieu. Emegbe miayɔ miaƒe Mawu ƒe ŋkɔ eye enye hã mayɔ Yehowa ŋkɔ eye woava me be Mawu si atso adzo atsɔ edzo atɔe la. Et ils ont invoqué les dieux jusqu'à midi. Woyɔ woaƒe Mawu va se ɖe ga 12. Et la Bible dit Eye Biblia gblɔ be que leurs dieux ne leur répondaient pas. Ebe woaƒe Mawuwo metɔ na wo o. Et maintenant, Fifia c'est le tour d'Élie. Eliya ƒe Au verset ɣeyiɣi va ɖo. 30, Élie dit Élie alors à tout le peuple, Eliya gblɔ na dukɔ katã be approchez-vous de moi. Tout le va peuple gbɔnye dukɔ katã. Approche et tout le peuple approcha de lui. Eye dukɔ la te va Et gbɔ. il rétablit l'autel de l'Éternel Eliya trɔ qui ɖo avait été vɔsamlekpuia. Renversé. Womu vɔsamlekpuia. Là, l'autel qui a été renversé, Vɔsamlekpui si ke womu la. Élie avait rétabli ça. Eli trɔ ɖɔe ɖo. Il prit 12 pierres Etsɔ kpe 12. D'après le nombre de tribus des fils de Jacob. Eye Jacob ƒe eviwo ƒe eto 12 nu. Voilà Mikpɔe. La restauration. Ye nye ɖɔɖɔɖo. Pour parvenir à la restauration, il y a des processus. Ne woage ɖe ɖɔɖɔɖo me la, nɔnɔme ɖe alo afɔɖeɖe ɖewo li. Pour invoquer la malédiction, amener la destruction, la malédiction sur le pays, il a suffi d'une simple prière d'Élie. Eye nenye be wola tsɔ ɛ ɛ fiƒode gbegblẽ ade dua dzia, Eliya ƒe gbedodoɖa ɖeka ɖe koe. Simple prière. Gbedodoɖa sue Et ɖe le ko. Ciel est fermé. Eye dziƒo nu tu. La sécheresse est venue. Eye kuɖiɖi va. La famine est venue. Eye dɔwɔame va. Mais pour la restauration. Vɔ ne woaɖɔe ɖoa. Écoutons bien, écoutez bien, mes frères. Ɖo to nyuie ɖe nɔviŋutsu nɔvinyɔnuwo. Pour la vraie restauration, Na ɖɔɖɔɖo vavã. Ce n'était plus ça. Meganye ne. Il a cherché les pierres, 12, Eve dzi kpe 12. pour réparer, restaurer l'autel, Eye wòatrɔ dzra vɔsamlekpuia ɖo. Pour ramener la restauration et la bénédiction. Ye wòatsɔ yayra sɔ va. Une simple prière ne suffit pas. Gbedodoɖa ɖeka mesu o. Avant que Dieu ne restaure, Hafi Mawu la ɖɔ il faut enu ɖoa. Passer par le circuit de la restauration. Ato ɖɔɖɔɖo ƒe afɔtoƒewo. C'est-à-dire le rétablissement d'un certain nombre de choses. Egɔme koe nye bena aɖɔ enanewo ɖo. Rétablir l'autel. Aɖɔ vɔsamlekpuia ɖo. L'autel de Dieu. Mawu ƒe Ça veut vɔsamlekpui. dire quoi? Egɔme ɖe. Ça veut dire beaucoup de choses. E- e- Enye nu geɖewo. Beaucoup de choses. Nu geɖewo. Rétablir, Aɖɔ. Amender, Adzre ɖo. Régler, Aɖɔe ɖo. Mettre les choses à leur place, Atrɔ tsɔ nuwo sɔ da ɖe wo teƒe. Conformément à la parole. Asɔ kple enya la tututututu. On peut dire, bon, levez-vous, on va prier, Mais que Dieu nous restaure. Et qu'est-ce que tu veux que le Seigneur restaure? Que veux-tu? Mi do gbe ɖa la be aƒetɔ ne ɖɔ mi ɖo aƒetɔ ne ɖɔ mi ɖo nu ke le le dzi be aƒetɔ la ne ɖɔ Non, ɖo. ce n'est pas comme ça. Menye nenema ye o. Il faut des processus. Afɔɖeɖe ɖewo li. Il faut savoir la place du culte de Dieu dans ta vie. Anya aƒetɔ ƒe subɔsubɔ si ke le agbewò me abe ɖoƒe le Comment agbewò est me. L'organisation de l'adoration de Dieu dans tous les sens de ta vie? Mawu ƒe subɔsubɔ le agbewò me aɖe leke wòle ɖo le agbewò ƒe go ɖe sia Est-ce ɖe que me. tu as encore le goût d'adorer Dieu? Ɖe vivisese le na wò be asubɔ Mawua. Est-ce que tu as encore la haine pour le péché? Ɖe le galé na fu nu vɔ̃ mahã. Est-ce que la joie de venir dans la maison de Dieu est encore là? Ɖe dzidzɔkpɔkpɔ be yeava Mawu ƒe aƒeme ɖe egalia. Quelle est la place du culte de Dieu? Aƒetɔ ƒe Dans ta vie. subɔsubɔ aɖe teƒe kae be le na wo le agbewoa me o? Il faut t'examiner. Ato ɖokuiwò kpɔ. Élie, Elia lui, veut rétablir le culte, edzi be yeaɖɔ subɔsubɔ ɖo. Rétablir l'adoration, Subɔsubɔ yeaɖɔe ɖo. Rétablir la louange. Aɖɔ Ah, kafukafu la aɖo. Louange n'est même plus dans l'église. Egbea kafukafu tsã megale o. La véritable louange. Luwɔ lu Il veut kafukafu rétablir vavã. tout cela. Ebe yeaɖɔ wo katã ɖo. Il dit rechercher la justice et le royaume de Dieu, Ebe miatsi premièrement. Mawu ƒe dzɔdzɔenyenye kple eƒe nuteƒewɔwɔ gbã. La pluie s'était arrêtée Etsia enɔ te sur tout Israël. Le Israel ƒe dua katã me. Et il a pris 12 pierres Eye wòtsɔ kpe 12 qui symbolisaient l'unité, si ke nye ɖekawɔwɔ. La force Enye ŋusẽ et la protection. Kpakple ametakpɔkpɔ. 12 pierres, Kpe 12 l'unité, ɖekawɔwɔ. La force, ŋusẽ la protection. Kple ametakpɔkpɔ. L'église, dans Amen. l'église aujourd'hui, Egbea le la hamea mea division. mamawoe li. Celui-là est de Paul, Ame ya nyi Paul l'autre tɔ. De Céphas, Ame ya nyi Cephas tɔ. l'autre de ceci. Ame ya nye ame ya leke tɔ. Division! Mamawoe li. La trompette va sonner. Ekpea la ɖi. Christ reviendra Et prendre Christ l'église unie. Kristo la trɔ va atsɔ hame si ke wɔ ɖeka. Parmi les ouvriers, Le division. dɔwɔlawo dome Parmi mama les leaders, division. kplɔlawo dome mama Division partout. Mama le afi sia afi. D'où la méfiance. Eye egbea hã nye tsã makpɔ nyuie ɖe le nɔvinye ŋuti. On se méfie. Míawo katã mi le kpɔ nyuie Le le mía vrai nɔewo amour ŋuti. n'est plus là. Eye lɔlɔ vavã megali. Le vrai amour. Lɔlɔ vavã. Or, sans le vrai amour, Lɔlɔ vavã personne meli ne oa. peut voir Jésus. Ame ɖeke mate ŋu akpɔ Tel il est, tel nous sommes dans ce Ebe leke monde. wòlia nenema ke míele le xexea me ma. Ɛɛ. Jésus pouvait appeler Judas Iscariot son ami. Yesu ate ŋu ayɔ Yuda Et Iskariot il be peut yebe xɔlɔ̃. manger dans la même assiette que lui. Eye woate ŋu aɖu nu le agba ɖeka me. Le vrai amour. Vɔ lɔlɔ vavã ye ma. Il veut rétablir tout cela. Edzi be yeaɖɔ nu ma katã D'abord. ɖo gbã. Pour rétablir l'autel, Ne wola ɖɔ vɔsamlikpuia ɖoa. Toi-même, Wò ŋutɔ. Tu dois chercher tous les éléments Woɖo la dzi nu ɖewo. Qui doivent entrer dans la composition de ton culte. Si ke ye age ɖe wò ƒe subɔsubɔa me. Premièrement, Gbã. Quand quelqu'un abandonne Dieu, Ne ame ɖe gbe nu le gbɔ ɖe. Qu'est-ce que la personne a abandonné? Nu ke ye amea gbe Son nu ɖe gbɔ. premier amour. Ye ŋutɔ ƒe lɔlɔ gbã ye. Premier amour est perdu. Lɔlɔ gbã ebu. C'est le premier amour qui nous donne la force Lɔlɔ gbã ma ye nana mi ŋusẽ. D'aimer Dieu de tout notre Be cœur. míalɔ̃ Mawu De kple le míaƒe dzi servir. blibo eye míasubɔe. Même dans les tribulations. Le xaxawo me gɔ̃ hã. Oui. Ɛɛ. Et on prend la croix. Eye mi Et trona on le tsitsoga. suit. Eye mi kplɔnɛ C'est le ɖo. premier amour. Eye nyi lɔlɔ gbãtɔ. Lorsque vous perdez le premier Nenye amour, be lɔlɔ gbãtɔ ma mi vous bia. abandonnez Dieu. Mi gbe nu le Mawu ŋuti. Beaucoup ont perdu Ame le geɖewo premier amour. wobu lɔlɔ gbãtɔa. Ils ont déjà renoncé à la foi. Eye wogbe nu le xɔse la gbɔ. Donc il faut retourner vraiment au premier amour. Mi ɖo la trɔ yi ɖe lɔlɔ gbãtɔ gbɔ. Retrouver ton premier amour. Adzi lɔlɔ gbãtɔ wa. Apocalypse 2, verset 4 à 5. Vous allez voir ça. Nyaɖeɖefia ƒe agbalẽ ta Ça, c'est kpikpi amatɔn. Premier Pierre. Ekpe gbã ye ma. Il faut retourner à ton ministère. Atrɔ yi ɖe wò ƒe dɔa me. Ou bien t'impliquer dans un ministère donné. Ake ɖe subɔsubɔdɔ ɖe me. Après avoir retrouvé le premier Ne amour, le kpɔ lɔlɔ gbãtɔa vɔ. Il faut retourner. Fifia atrɔ yi. Si tu as un ministère que tu exerçais, Ne- dont tu as abandonné, Subɔsubɔdɔ ɖe le le wɔna sa ye le gbe nu ɖe tsi. Immédiatement. Enumake adzi ɖe gbɔ. Beaucoup ont abandonné le ministère. Ame geɖewo Tu chantais bien dans la chorale, tu n'es plus là. Nyuie le Tu étais dans une section donnée, mais tu n'es plus là. Le hatsotso ɖe me sã. Le samedi, lors des, je ne sais pas, réunion des ouvriers, Eye dɔwɔlawo ƒe tu gododoa viens mea. Quand bon te semble. Le vana le si ke wòdzroa. Personne ne me dira rien. Ame aɖeke magblɔ nya aɖeke nam o. Parce qu'il n'y a plus le premier amour. Elabe lɔlɔ gbãtɔ megali o. C'est dans cette condition que nous servons Dieu. Nɔnɔme ma me mi C'est le pour ça ma. que nous avons besoin de la restauration. Mi hiã ɖɔɖɔɖo. Et il faut t'impliquer. Eye mi ɖo la wɔ Si dɔ. tu n'as pas encore ministère, Nenye be prie que le subɔsubɔdɔ ɖeke Seigneur mele me te le asiwò dirige oa. Dans un ministère. Do gbe ɖa be aƒetɔ la ne kplɔe ne Pour age ɖe que tu subɔsubɔdɔ ɖe me. t'impliques dans son Eye ministère. yeage ɖe dɔ ma me. Et il faut reprendre ton zèle. Eye bibi wɔ Pour atrɔ ge Dieu. ɖe me na ma o. Il dit, ayez le zèle et non la paresse. Ebe bibi nenɔ mia tsi menye akufiɔ ye On o. aime Dieu avec zèle. Wolɔna Mawu kple bibi. Tout le monde le verra. Ame sia ame la kpɔe. Tout le monde autour de toi Ame verra kewo katã ƒo xlã que wò woakpɔe. celle-ci, celui-ci Bena ɖe nyɔnu ya me ya leke ya. Aime Dieu. Elɔna Mawu nyawo. Aime vraiment Dieu. Elɔna Mawu vavã. Oui, Ɛɛ c'est ça. Ne ye ma. Le Seigneur nous aidera. Aƒetɔ la kpe ɖe mía ŋuti. Au cours de ce programme, Le ɖoɖo ya mea, la vraie restauration, ɖɔɖɔɖo vavã, le vrai rétablissement ɖɔɖɔɖo vavã viendra au nom de ela Jésus. va le Yesu ƒe ŋkɔme. Et vous allez voir, Eye miakpɔ quand il aura la restauration, ɖɔɖɔɖoa va, le Saint-Esprit Gbɔgbɔ Kɔkɔe sera en mouvement anɔ dɔ wɔm pour consoler, eye wòa pour guérir, woayɔ dɔ pour amewo délivrer. Eye wòatu ka amewo sans aucun effort. Si ke ya agbagbadzedze ɖeke Là où il y a manɔ. l'Esprit de Dieu, Ne Mawu ƒe gbɔgbɔ il y a la lia, liberté, fi ma vovokpɔkpɔ il y a li. la santé, Akpɔ be lãmesẽ il y a la li, joie, eye il y a la dzidzɔkpɔkpɔ li, prospérité. Eye ŋkɔgbedede hã vana. Gloire à Dieu. Kafukafu na Mawu. Pour prier, Ne míado gbe ɖa, se dépouiller aɖe ɖokuiwò des interdits esedodo aɖe ɖa et crier à Dieu pour la restauration. Eye nàdo ɣli na Mawu hena ɖɔɖɔɖo xɔxɔ. Il faut se dépouiller. Aɖe ɖokuiwò ɖa, aɖe wò, aɖe Dépouiller ɖokuiwò ama. les interdits. Ôter les interdits. Egɔme koe nye be aɖe sededewo ɖa. Il faut les enlever. Aɖe wo ɖa. Il faut ôter les mauvaises choses. Enu gbegblẽwo katã ɖe wo ɖa. Les ivraies. Egbe Les mauvaises herbes. Egbekuiwo. C'est ce que Dieu a dit Enu ma ye Mawu Yesu à gblɔ. Jacob. Egblɔ Mawu gblɔ na Yakob. Jacob, Yakob dans Genèse chapitre 35, verset 1 à 11. Le Mose ƒe agbalẽ gbã eta 35 kpukpui 11. Si vous lisez au moins les quatre premiers Ne versets, mi xlẽ kpukpui eneliawoa, vous allez voir l'ordre de Dieu là-bas à Jacob. Akpɔ Mawu ƒe gbedeasi na Yakob. Et il dit, Jacob, Ebe Yakob, monte. Ebe yi. Ah, il était où? Fi ke wòle o? Jacob était dans la vallée. Yakob ele afi ɖe. Il était dans la bassesse. Ele ege ɖe ba bali me. Et faisant quoi? Nu ka wɔm be le le balia Qu'est-ce qu'il me? lui fait là-bas? Nu ke be le wɔ le fi Lui ma? qui est supposé être en haut, Eye ke wohiã be avec banɔ les aigles, anɔ dzi il est en train kpakple de hɔ̃woa. ramper par terre Ma ye be le tata le avec les anyigba. serpents. Ele ta abe da ene. C'est pas ça, là, sa position. Enye eƒe nɔƒe ma wo ɖe. Dieu dit à Jacob, Mawu gblɔ na lève-toi, Yakob be tso. tu te lèveras. Wò hã atso. Oh, je n'entends pas votre amen. Mese amen o la. Nous allons nous lever. Mebe míatso. Non, si vous ne vous levez pas, Ne mi metso oa, vous serez toujours terrassés. míakpɔtɔ la nɔ te mi ɖe anyi. Avec Jésus, nous sommes où? Kple Yesu la, fi ka mi le ma hã? Hein? Dans les lieux célestes. Mi le dziƒo fiaɖuƒe. Et si toi maintenant tu es dans la bassesse, Fia ne wò ya le le balia c'est me un ɖe, danger. enye afɔku na wò. Il dit, monte Ebe yi à Bethel yi Betel et demeure-y. Eye nanɔ afi C'est ma. ça la restauration. Ema woyɔna be ɖɔɖɔɖo. Demeure-y. Non, Là, tu non. dresseras un autel Eye nàɖo au Dieu vɔsamlekpui. qui t'a paru lorsque tu fuyais Ésaü, ton frère. Na Mawu si ke ze do si ale si ke le le do gbe na Esau Vous ye. connaissez l'histoire. Minya ŋutinya ya xoxo. Et il est allé annoncer ça Eye wova gblɔe. à sa famille Eva gblɔe na eƒe ƒome. tel qu'il a reçu. Ke wòxɔe ɖoa. Et aussi la famille, Eye ƒome hã. Immédiatement, Enumake ils se sont levés wo katã wotso. Et ils ont obéi. Eye woɖo to. Ils ont ôté les dieux étrangers, Eye woɖe dzromawuwo les ɖa. boucles d'oreilles, Etongɛviwo. Les habits étranges. Awu manyatanawo. Ils ont tout remis à Jacob. Woɖe wo katã wotsɔe na Yakob. Jacob a tout enterré. Eye Yakob ɖi numɔwo katã. Alléluia. Kafukafu na Mawu. Pour la restauration, Na ɖɔɖɔɖoa. il faut deux processus, mes frères. Afɔɖeɖe ɖewo li. Jacob pouvait être là-bas, Jacob dans la vallée. Seigneur, Seigneur, restaure-moi. Pourquoi je souffre comme ça? Je suis enfant de promesse, non? Tu m'as promis, non? Et pourquoi suis-je ici? Quitte là-bas. Tso le fi ma. Sors. Do. Premièrement, Eye nye gbãtɔa. Dieu t'attendait depuis. Mawu nɔ la Il t'a parlé au travers de ses serviteurs. Eƒo nuƒo nɔ to eƒe Mais dɔtsɔlawo tu n'as dzi. pas respecté. Vɔa meɖo to. Il dit, monte, Ebe yi la. quitte, Dzo le fi ma. obéis. Ɖo to. Dieu a dit à Abraham, Mawu gblɔ na Abraham be. Fais ce que Sarah t'a dit. Wɔ nu si ke Sara gblɔ na wò. Il ne faut pas la résister. Ta megatsi tre Très tôt ɖe le ŋuti o. matin, il a pris Agar, son enfant, Fɔŋ pour aller le tata. déposer au désert. Edzo yi wòkple viawo va da ɖe gbedadaƒo. Pourquoi nous raisonnons? Nu ke ŋutie mi le na Donner taflatsi. des arguments devant Mi Dieu. le na taflatsi le Mawu ƒe Jacob a ŋkume. lutté. Ame sia ame ʋli. Jacob a lutté Yakob ʋli avec Dieu kpakple Mawu pour la restauration na ɖɔɖɔɖo et pour la bénédiction. Na yayra xɔxɔ. Oui, Ɛɛ, il était rempli de vices. Eyɔ kple Il était un usurpateur. enye ame si ke fina fi. Il a une vie de désordre. Eye agbe manyatanawo le si. Il s'est marié maintenant à quatre femmes. Eye eɖe srɔ̃ ame ene gɔ̃ hã. Et il a vu que la condition dans laquelle se trouve est très dangereuse. Eye wòkpɔ bena. Nɔnɔme ke me yi le la afɔku ye. Et quand Dieu l'avait parlé, Esi ke Mawu ƒo nu nɛa. Il n'avait pas hésité. Me lala o. Il a obéi Eɖo to et il s'est levé. Eye wòtso. Et il est parti. Eye wòyi. Et quand il était arrivé à Bethel, Esi ke wòva ɖo Betel il la. A encore érigé un autel. Egba wɔ vɔsamlekpui le fi ma. Et il a décidé de lutter Eye wòtso nya me be yeaʋli. Pour sa restauration. Na ye ŋutɔ ƒe Écoutez, ɖɔɖɔɖo. peuple de Miɖo Dieu. To Mawu ƒe dukɔ. C'est là-bas que je vais attirer l'attention de tout le Fi monde. ma me dzi ma hame Ceux qui sont paresseux, Ame siwo ke nye dans la afifiɔtɔ prière, le gbedodoɖa me. nonchalant, Eye wokpɔdzɔ. Donc, les Eye dormeurs wotɔna lɔ. Ne reçoivent pas la restauration. Womexɔna ɖɔɖɔɖo o loo. Regardez, Mi c'est kpɔe pas ɖa. facile, hein. Mebɔbɔ On sait que Christ a tout payé. Kristo xe feawo Et katã. que tu te crois, tu es Oui, sauvé. mais ne le crois, Mais c'est quoi? c'est au-delà de ça. Ouais, ou ne- Il faut payer le Woɖo la prix. xe fea. Sur tes genoux. Le klo dzi. Tu dois payer le prix. Wo la xe fea. Ce n'est pour rien qu'ils érigent les autels. Menye nane nu ɖewo ta ye be ɖo Si vɔsamlekpui tu ma ɖo. veux de lutter dans la Be prière, yeaʋli le tu vas gbedodoɖa toujours me. demeurer comme ça. Eye la nɔ nenema. Nos prédécesseurs. Míaƒe Et ceux qui continuent à réussir, Wotsɔ ce sont wɔe. vraiment les combattants. Woawoe nye Ils ʋiʋlitɔwo. combattent sur les genoux. Woaƒe klo dzi. Le surintendant général, on l'a interviewé que parmi toutes ces doctrines, laquelle est la plus importante? Il dit: c'est la prière. Míaƒe dzikpɔla gã wobia nya bena ɖe le yeƒe nufiafiawo katã me ɖe eke le veve ɖe wo ebe gbedodoɖa ye. Pour ta restauration, Na woƒe ɖɔɖɔɖo. C'est très important. Ele veve ɖe ŋutɔ. On a commencé le programme Mitɔ ɖoɖo ya dzi. de 3 jours. Ŋkeke 3. Ne quitte pas ce programme de prière Megadzo le gbedodoɖa ƒe sans ɖoɖo ya avoir me. les signes de la restauration dans ta vie. Si ke makpɔ ɖɔɖɔɖo ƒe dzesi le agbewò me. Et puis ça, tu dois tout restaurer. Eya ta wo eŋuti wo ɖo la Rétablir ɖɔ nu sia l'autel. ɖo aɖo vɔsamlekpui La prière ɖo. matinale. Ŋdekanye ƒe gbedodoɖa. Rétablis cela. Adoe Ta ɖo. dévotion personnelle avec Dieu. Woƒe Mawu ƒe ŋkume nɔnɔ. Rétablis. Adi. Entre toi et ta femme, tes Woƒe enfants. srɔ̃ nyɔnu kple viwo dome. Rétablissez Aɖɔ tout. wo ɖo le go ɖe sia ɖe me. Les ouvriers qui viennent à l'église Dɔwɔla siwo ke vana et tsɔtsia. ils n'intercèdent plus. Womegale ƒo koko Avant ɖe. toute séance, Na c'est hafi woatɔ ɖoɖo dzi o. erroné que cet autel soit rétabli. Eye enuma woɖo la gaɖɔe ɖo. Alléluia. Kafukafu na Mawu. Oui, c'est ce qu'il a fait. Mikpɔ enuma ye be wɔ. C'est ce que Jacob a fait. Enuma ye Yakob wɔ. Et lorsque tu rétablis l'autel, Ne le ɖɔ tu reçois l'Esprit de Dieu Akpɔ be Mawu ƒe qui gbɔgbɔ la va. t'aidera à réclamer maintenant la fécondité. Au verset 11, là-bas, il a eu maintenant les promesses par rapport à la fécondité, par rapport à la multiplication. Eye fi ma ye Mawu ƒe gbɔgbɔ la va akpe ɖe ŋutiwò bena wòle ate ma biɔ dzidziɖedzi kple dzidziɖedzi. Après, à la restauration maintenant, Le ɖɔɖɔɖo megbea. l'Esprit reviendra. Gbɔgbɔa atrɔ va. L'Esprit de Dieu reviendra, Mawu ƒe gbɔgbɔ atrɔ va va. t'animer Anɔ wò me. Et va te guider. Eye wòakplɔ wò. Et tu dois prier Eye wòɖo la pour la do gbe ɖa. fécondité, Bena pour la yeatsi ɖe dzi. multiplication. Ne yeatsi ɖe dzi, Donc, akeke après ta ce ɖe dzi. programme, Eye le ɖoɖo ya c'est megbea. ce qui t'attend. Enuma ye le nɔ La te kpɔ na. fécondité, Adzi ɖe dzi. la multiplication. Eye nakeke La ta ɖe dzi. fécondité, Adzi ɖe dzi. la Eye multiplication. nakeke ta ɖe dzi. Donne-moi un grand Mido amen. Amen gã ɖe na. Il y aura multiplication dans Mebe l'église. na ɖe dzidziɖedzi la nɔ Fécondité dans hamea me. l'église. Eye míakeke Dans ta ɖe tous dzi. les aspects. Le míaƒe ego Tout ɖe ce sia que ɖe nous allons me. faire Nu sia nu si ke míawɔ. Doit réussir. Nuwo la dze dzi nyuie. Ne sois pas fatigué Nu megati kɔ na de o. lutter. Be yi le ʋeʋli me o. Ne sois pas fatigué. Megati kɔ na o. Tu dois te battre Woɖo la bli jusqu'au abli. matin. Va so ŋdi tso ŋdi. Lève-toi, prie. Eye natso La natso nuit. ɖa ezã me. Va Wòava. jusqu'à la Va mort. se ɖe eku me. Jusqu'à la Me va va mort. se ɖe eku me. Ceux qui n'arrivent plus à prier, Ame siwo ke megate Que le les gbe chaînes ɖa oa, soient brisées. Me be kɔsɔkɔsɔ ɖo tso. Que les chaînes soient brisées. Kɔsɔkɔsɔwo ɖo tso. Il faut ôter, il faut vous dépouiller, ôter la haine, ôter la méfiance, ôter la mondanité, les choses, les idoles, les soucis, les craintes, les inquiétudes. Vɔvɔ̃wo, nuxaxawo. Débarrassez-vous de Ebe mi tout ɖe wo cela. Katã ɖa. Et l'Esprit de Dieu Eye reviendra. Mawu ƒe gbɔgbɔ atrɔ va. Et il va nous restaurer. Eye wòaɖɔ mi ɖo. Et lorsque nous allons crier Ne míedo gbe ɖa. cette nuit, Le zã La ya mea, restauration est là. Mebe ɖɔɖɔɖoa Il dit eli. déchirez vos cœurs Ebe mi ze miaƒe et dziwo. non vos vêtements. Menye miaƒe awuwo ye o. C'est le cœur, hein, Edzi ye lo. et non le vêtement. Menye awua ye o. Pardonne à ton mari. Eya tsɔe ke Pardonne srɔ̃ŋutsua. ta femme. Tsɔ ke Pardonne ton srɔ̃nyɔnua. pasteur. Tsɔ ke pasɔa. Pardonne à ton Tsɔ père. ke fofo. Pardonnez. Mi tsɔ ke wo. Pardonnez. Mi tsɔ ke ame. Et le Seigneur Eye afofo la interviendra aɖe zɔ au nom de le Jésus. Yesu ƒe ŋkɔme. Levez-vous sur pied Míatso le miaƒe afɔwo et nous dzi. irons devant Dieu Eye míayi ɖe Mawu ƒe dans la ŋkume prière, le gbedodoɖa me. la restauration. Ɖɔɖɔɖo. Crier à Dieu Do ɣli na Mawu. pour la restauration. Na ɖɔɖɔɖo On ne xɔxɔ. veut pas se mettre à crier comme Mi ça. manɔ ɣli dom ko. Il y a des processus. Afɔɖeɖe ɖewo li. Il y a les conditions Nɔnɔme ɖewo li. préalables Ele gbã. qu'il faut remplir Eye le ɖo la wɔ gbã. avant la restauration. Kafi ɖɔɖɔɖoa la va na Je o. pense que tu as vraiment identifié ton état. Mexɔe se be le do dzesi Tu as ɖokuiwò reconnu vɔ. ton état. Le kpɔ nɔnɔme wòa ɖa Oui. Ɛɛ. C'est pour cela que Dieu a demandé Enuma ŋuti be biɔ be. à Joël Biɔ Yoel be. de faire une convocation solennelle. Ebe ba yɔ amewo. Une convocation solennelle. Ayɔ amewo. Oui, de rassembler tout le peuple. Eye wòaƒo ƒu Les dukɔa grands. katã, amegãwo. Les grands, Amegãwo. les petits, Ɖeviwo. les sacrificateurs, Vɔsalawo. tout le monde Ame sia ame. est convoqué. Woyɔ o. Assembler le peuple, Ebe mi ƒo ƒu dukɔ la. former une sainte réunion, Eye mi wɔ kɔ Assembler les vieillards. Amegã ɖewo. Assembler les enfants, Eye ɖeviwo mi même ƒo les ƒu. nourrissons à la mamelle. Ɖeviwo si ke nona nu hã mi ƒo Qu'entre ƒu. le portique et l'autel Eye pleurent les sacrificateurs. Eye vɔsalawo le avi fam. Où sont les sacrificateurs? Vɔsalawo. Dieu nous interpelle Mawu le yɔ mi. à vraiment Be mi pleurer fa avi. par rapport à la condition, Ɖo nɔnɔmea. la condition dans laquelle nous nous trouvons, Nɔnɔme ke me míelea. Que l'église se trouve. Eh, nɔnɔme ke hame Ah, lea. on a besoin de la restauration. Ehiã ɖɔɖɔɖo na mi. Les ennemis dominent. Futɔwo le ɖu Et mía les dzi. gens nous posent la question. Eye amewo le biɔ mi se Où est bena ɖe, notre Dieu? Fi ka míaƒe Mawua Où le est o? le Dieu? Fi ka woabe Mawua le Oh, o? regarde ces Oh. choses qui se passent au milieu de Kpɔ nous. nu siwo ke le dzɔ le mía dome Les ɖa. mauvais témoignages. Ɖaseɖiɖiwo. Les mauvais témoignages. Ɖaseɖiɖi baɖawo. Nous allons demander au Seigneur Míabiɔ fofo la be ce soir ne wòtrɔ ya qu'il fasse grâce. ne ve mía nu. Il dit serviteur de l'Éternel. Serviteur de l'Éternel. Yehowa ƒe subɔlawo. Pleurez Mi fa avi entre le portique et l'autel. le vɔsamlekpui la Et dome. dites à Eye Dieu, miagblɔ na Mawu be épargne ton peuple. ɖe wò dukɔa ɖa. Ne livre pas ton héritage à l'opprobre. Mègatsɔ wò dukɔa ɖe ŋukpena Ne nu me livre o. pas ton héritage aux railleries des nations. Wò kesinɔnua mègatsɔe de asi Pourquoi na amewo la dirait-on ko. parmi les peuples? Nu ke ŋuti woanɔ dukɔ Où est leur Dieu? Dukɔ anɔ gbɔgblɔ be fi ka woaƒe Va, Mawua va le devant o. Dieu, va devant Dieu. Yi ɖe Mawu ƒe ŋkume. Mon frère, Nɔvinye ma ŋutsu, soeur, nɔvinye nyɔnu. allez devant le trône de la Miyi ɖe grâce. amenuveve Tu ƒe afi dois si prier biatɔ. sincèrement. Eye nàdo gbe ɖa Dis, vevietɔ. Seigneur, Agblɔ be fofo. Sonde-moi. Aƒetɔ ɖe. Sonde-moi. Aƒetɔ dzro menye kpɔ. Je dis, le programme, c'est pour tout le monde. Mebe ɖoɖo ame sia ame tɔ Pour ye. les sacrificateurs, Vɔsalawo katã. pour les leaders, O kplɔlawo pour katã. les pasteurs, Pasɔwo katã. pour les responsables. Awo, nunɔ- Tout le monde. Ame sia ame ye loo. Personne n'est exclu. Ame aɖeke meto le eme Va o. devant Dieu. Yi ɖe Mawu ƒe ŋkume la. Va devant Yi Dieu. ɖe Yehowa ƒe Quels sont ŋkume. les interdits? Eo sededeawo ɖe. Quels sont tes interdits dans ta vie? Esedede kawoe le agbewòa me o? Quelle est la vie que tu mènes? Agbe ka ye le le nɔ? La vie de désobéissance Eto maɖomaɖo ƒe agbe ya. ou d'obéissance? Alo toɖoɖo ƒe agbe ye. Tu as abandonné Dieu. Le gbe nu le Mawu Tu es ŋuti. retourné dans le Eye monde. le trɔ ɖe yi ɖe Tu as xexea me. abandonné Dieu. Le gbe nu le Mawu Tu es ŋuti. infidèle à ta Enyi femme. nuteƒemawɔla Tu na es fidèle à ton srɔ̃nyɔnua. mari. Le nyi nuteƒemawɔla Tu na as abandonné srɔ̃ŋutsua. Dieu. Eye le gbe nu le Mawu Et gbɔ. tu voles. Eye le fi na fi. Et tu voles. Le fi na fi. Et tu commets la Eye le fornication. wɔna matre. Ah, tu es infidèle à Le nyi Dieu. nuteƒemawɔla Tu na Mawu. commences à compromettre Eye le le gblẽ kɔ ɖo. la corruption. Kɔ gbegblẽ. Tu falsifies les reçus. Eye agbalẽ siwo ko sɔ ƒlena nua le trɔ Tu wo. triches au service. Eye le fi na fi le Tu dɔ ne me. fais plus les bons comptes. Eye megawɔna kɔnta nyuiawo. Oui, il y a les interdits. Esededewo li. Le mensonge est là-bas. Alakpadada le fi Le ma. chrétien qui ment Kristotɔ si ke le da alakpa. ira en enfer. Ela ye ɖe dzomavɔ Un me. ouvrier qui ment. Dɔwɔla si ke le da Un leader alakpa. qui ment. Kplɔla si ke le Un da alakpa. pasteur qui ment. Pasɔ si ke le da alakpa. Un pasteur qui ment. Pasɔ si ke le da alakpa. Ah, pour faire la souffrance éternelle. Eye kpe mavɔ le yi. Aujourd'hui, tu ne crois plus à la Bible. Egbea megale xɔ Biblia dzi Tu se. ne crois plus. Megale xɔe Tu dzi as se o. perdu le premier amour. Egbe ma nɔ Va lɔlɔ̃ devant gbãtɔ wa ɖi. Dieu. Yi ɖe Mawu ƒe ŋkume la. Tu sais, me voici. Gblɔ be Mawu nye ya la. Il y a le péché secret. Nu vɔ̃ woawula le Tu dis, menye. personne ne me voit. Personne ne me voit. Ame aɖeke mele kpɔm Dieu o. te voit. Mawu ya le kpɔ Ce wò. que tu sèmes, c'est ça que tu vas récolter. Egblɔ be nu si ke nèƒã ye C'est ko pour ça nàŋe. ce soir, Eya ŋuti wòtrɔ ya. c'est les pleurs devant Avi Dieu. fafa le Mawu ƒe ŋkume. Brise ton cœur. O fa avi. Dis Seigneur, Gblɔ fofo. tu m'as vu. Le kpɔm. Oui, tu m'as vu. Ɛ le kpɔm la. Et je viens à toi. Meva gbɔwò. Je viens devant le trône de la Meva grâce amenuvevea ƒe azikpuia pour gbɔ. te confesser tout. Be maʋu nu sia nu Pour me te na wò. dire tout. Ne magblɔ wo katã na wò. Pour te dire tout. Ne magblɔ wo katã na wò. Pour tout dire. Magblɔ wo katã na wò. Oh, mon frère. Oh nɔvinye Le ŋutsu. Saint-Esprit est en train de dire beaucoup de choses. Koe le gblɔe na wò. Le peuple, le Saint-Esprit est en train de dire beaucoup de choses. Ele gblɔ nu geɖewo na wò. Et tu dois vraiment obéir. Eye le ɖo la ɖo to. On ne va pas se mettre à mentionner vos noms. Ye mi ma nɔ gblɔ, mi On ma ne nɔ va yɔ pas se miaƒe ŋkɔwo. dire, et toi, tu as fait Agblɔ be ceci, Dieu, ewo le toi, tu wɔ as ya fait leke, ceci. ewo tsa le wɔ ya leke Mais le na wò. Saint-Esprit est en train de parler. Gbɔgbɔ kɔkɔe le ƒo nu. Le Saint-Esprit est en train de parler. Ele nu ƒom. Ne t'entête pas. Megase dzime o. Toi, tu es en train de prier. Ewo si ke le do gbe ɖa. Mais tu es en train d'écouter la voix dans tes oreilles. Ke le se gbe ɖe le towò Oh me. non, il faut continuer. Ebe o yi ɖe dzi. Il faut continuer, Yi hein. ɖe dzi la. Il ne faut pas la laisser. Megatati o. Ne laisse pas la personne là. Megbe Continue dans le péché. Kpɔtɔ nɔ nu vɔ̃ ma me. Mon frère, Nɔvinye ma ŋutsu. soeur, Nɔvinye nyɔnu. c'est fatal. La voix que tu entends là, Egbe ma si ke le le que sia. moi je ne veux pas changer, hein. Be nye ma trɔ oa. Je ne veux pas abandonner cette personne là. Nye ma gbe aƒe ma ɖi o. Je vais le faire, je vais le O faire. ma wɔe nua koe. Ce serait fatal. Ema ela ve o, ela C'est gblẽ o. fatal, c'est destructif. Ela gblẽ o loo. Trɔ le Repends-toi. wo dzime. Repends-toi. Trɔ le wo Ce soir, dzime. Wòtrɔ ya. la trompette va sonner Egbe la bientôt. le dza ɖi zã ɖe ya. Et les gens qui sont vraiment dans cet état-là, Amewo ko katã le ils nɔnɔme ma ne me. peuvent pas voir Dieu. Womate ma yi Mawu ƒe Ils ŋkume. ne peuvent pas voir Dieu. Womakpɔ Mawu ƒe Toi, tu ŋkume. as balle dans ton cœur. Wò ya le lélé dɔ le dziwòa me. Tu es en train d'aller secrètement adorer, faire des choses, vraiment sacrifice aux idoles quelque part. Eye wò ya le dona edona dza ɖe abe wɔ vɔsa na legbawo le afi ɖe. Mon frère, Nɔvinye ŋutsu. je dis, c'est toi. Mebe wòe mele gblɔ. C'est à toi que je parle. Ewò tutu tae mele gblɔ. Tu as balle dans ton cœur. Ɛ ekpo le gbɔwò. Dieu dit, tu as balle. Mawu be ekpo le Tu gbɔ. vas adorer secrètement quelque part. Ebe le va subɔna le wawlaƒe Et le tu afi ɖe. viens encore parmi nous. Eye le kpɔtɔ le mía dome. Je n'ai rien à te dire. Nya naneke mele asi nye magblɔ na wò. Repends-toi en même temps Mebe ce soir. trɔ enumake le wò trɔ ya. Repends-toi sincèrement. Trɔ vevie. Repends-toi sincèrement. Trɔ vevie. Dis Seigneur, c'est moi. Aƒetɔ nyee loo. Et incline-toi devant le Eye Seigneur. la dze klo le aƒetɔ la ƒe ŋkume. Il ne faut pas résister à cette voix-là. Megase edzime le Il gbe ya ne ta. faut pas résister à cette voix-là. Megase dzime na egbe ya o. Et repends-toi. Trɔ le wò dzime. Dis Seigneur, c'est vrai. Gblɔ be fofo nyateƒe. Seigneur, c'est vrai. Fofo nyateƒe. Ah, toi, tu es au milieu de nous. Wò ya le le míabe Mais dome. tu as encore des bureaux. Vɔ gake bureauwo gale asi o. Ah, tu as des bureaux. Aziãviwo le Mon asi o. frère, Nɔvinye ŋutsu. tu as des bureaux. Bena aziãviwo le asi o. Mais tu es parmi les ouvriers. Vɔ gake le le Tu es dɔwɔlawo dome. tu es parmi les leaders. Le kplɔlawo dome. Et je dis, personne ne le sait. Ye wobe ame aɖeke menya o. Ah, le Saint-Esprit t'a vu. Gbɔgbɔ kɔkɔe kpɔ Je o. ne parle pas parce qu'il faut parler. Nye mele nu ƒom abe wo ne ƒo nu ƒo o. Il faut vraiment te Wò repentir. ŋutɔ trɔ le dziwò me. Je ne veux pas te dire. Nye magblɔ na wò be Lève-toi, lève ta main, be fais kɔ asi wò ceci. dzi la wɔ nya Mais ɖeke o. Dieu te Vɔ parle. Mawu ye le ƒo nu na wò. Depuis longtemps, tu es dedans. Tso gake ga ɖe me le Depuis le me. longtemps, tu es Le le dedans. me xoxoxoxo. Et tu mets cette vie-là. Eye le nɔ agbe ma. Cette vie illicite. Agbe ma agbe ma nyata Vous ma. voyez? Mi kpɔe. L'âme qui pèche, c'est Ah bon. elle qui mourra. Luʋɔ si ke wɔ nu vɔ ya ye la ku. Va devant Dieu. Yi ɖe Mawu ƒe ŋkume. Parce que la Bible dit, Elabe Biblia si gblɔ be le peuple sur qui mon nom est invoqué ebe dukɔ si ke dzi woyɔ nye ŋkɔ ɖo la s'humilie, ebɔbɔ ye ɖokui. est-ce que tu es humble Ɖe le bɔbɔ ɖokui ou wa. bien tu es rigide Alo le seŋu. ou bien tu es récalcitrant? Le nye katsi la. Oui, ou bien tu es vraiment, tu Allô? T'opposes à la parole. Alo le tsena tre ɖe Mawu ƒe nya la dzi. Va devant Dieu ce Yi ɖe soir. Mawu ƒe ŋkume le wò trɔ ya. Si mon peuple, ce qui est invoqué mon nom, Dukɔ si ke dzi woyɔ nye ŋkɔ ɖo. S'humilie. Ebɔbɔ ye Dieu ɖokui. nous appelle tous à s'humilier Míawo katã mi ɖo la bɔbɔ et mía ɖokui. à reconnaître notre état, Eye míado dzesi mía ɖokuiwo. à reconnaître notre condition. Míakpɔ míaƒe nɔƒewo. Prie. Do gbe ɖa la. Est-ce que tu pries? Ɖe le le do gbe Est-ce ɖa. que tu pries, mon Baba frère? le le do gbe ɖa na ma Est-ce nɔvi que ŋutsu. tu pries? Nɔvinye nyɔnu le le do gbe Cherche ɖa. ma ma face. Ebe dzi ŋkunye me. Voilà. Eh. Est-ce que vous cherchez la face de Ɖe le le Dieu? dzi Mawu ƒe ŋkume Et si mahã. se détourne Ɖe le le trɔ ne de wotrɔ ces mauvaises voies. le agbe baɖa ma Oui, ŋuti. tu es sur une mauvaise voie. Agbe baɖa nye ka. Le Seigneur veut que tu te détournes. Amewo le bena La kpɔ ɖa le voie yome. du monde. Xexea me ƒe La sewo. voie du monde. Xexea me ƒe mɔ. Les affaires selon le monde. Awɔ dɔ le xexea me ƒe nɔnɔme nu. Les affaires selon le Xexea me monde. ƒe dɔwɔwɔwo. Le Seigneur veut que tu te détournes. Aƒetɔ dzi be nàtrɔ ɖa le yome. Détourne-toi de ces voies. Abe trɔ ɖa le mɔ mawo dzi la. Les voies de Balaam. Balaam ƒe mɔ. Les voies de la sorcellerie. Adze ƒe mɔwo. La sorcellerie. Adze. Ferme les yeux et prie, mon frère. Miɔ ŋku eye nàdo Nous gbe ɖa nɔvia sommes ŋutsu. très sérieux. Mi ɖo mo vevie ɖe Nous ŋutɔ. sommes très sérieux. Le mo vevie me ŋutɔ. Ah, tu as la sorcellerie. Aze le asi o. Tu as la sorcellerie. Aze le asi o. Et tu l'utilises pour nuire la vie des gens. Eye ne zẽ ne sɔ gblẽ na amewo ƒe Dieu agbe. te dit de te détourner de tes Mawu mauvaises bena voies. ɖe dzo ɖa le mɔ baɖa ma dzi. Tu attaques les gens. Le lé na amewo. Tu détruis les gens. Le gblẽ na amewo. Tu vraiment oppresses les gens dans l'église. Eye ne te na amewo ɖe anyi le hamea me. Détourne-toi de ces mauvaises voies. Trɔ le nɔnɔme ma me. Détourne-toi maintenant. Trɔ la. Détourne-toi Trɔ maintenant. ɖa la. La voie de copinage. Aziãdzedze ƒe mɔ. Détourne-toi Dzo ɖa le dzi. de cette Le voie. mɔ ma me. Il dit, je l'exaucerai des cieux. Ebe maɖoe toe tso dziƒo. Je lui pardonnerai. Eye matsɔe ke. Je pardonnerai son péché. Matsɔ yeƒe nu vɔ̃ Et je ke. guérirai son pays. Eye mayɔ dɔ yeƒe dua. Où es-tu? Fi ke ne le Va o. devant Dieu. Fi ke ne le o. Ouvre ton cœur. Ʋu dziwò nɛ. Dis, Seigneur, Gblɔ be fofo. c'est moi. Enye la. C'est ma vie. Agbenye ma Je la. ne vis plus comme un chrétien. Eye nyemegale nɔ agbe abe Je Kristotɔ ne ene vis o. plus comme une chrétienne. Nyemegale nɔ agbe abe Kristotɔ nyɔnu ene o. Mes habillements, Nye mon awudodo, comportement, nye dewo, mon langage, nye nyagbɔgblɔwo, mes propos, nye nuƒoƒo au service, le dɔa me, au marché. le asia me. Je suis maintenant un menteur, une menteuse. Metrɔ zu adzeɖala nyɔnu Je me adzeɖatɔ ŋutsu. souille. Meƒo ɖi ɖokuinye. Tu te souilles. Ele ƒo ɖu ɖokuiwò. Tu pratiques la Eye masturbation. nèɖena tsi le ɖokuiwò. Oh mon frère, O nɔvinye ŋutsu. quand tu arrives à la maison, Ne le va ɖo aƒe tu mea, rentres dans les sites de porno. le gena ɖe nɔ nu ɖewo me. Tu n'es pas chrétien. Menye Kristotɔ Tu o n'es ɖe. pas enfant de Dieu. Mekpɔ nyi Mawu tɔ ɖe. Va devant la croix. Yi ɖe atitsoga Fais la ce que ŋkume. Jacob a fait. Eye nawɔ nu si ke Yakob Criez wɔ. à Do l'Éternel. ɣli na Yehowa. Que le Seigneur pardonne. Eye netsɔe ke o. Et que le Seigneur te restaure. Aƒetɔ wòaɖɔ wò ɖo. Pardonne-moi. Ebe tsɔe kem. Restaure-moi. Ɖɔm ɖo lo. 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 Restaure-moi. Ɖɔm ɖo. Éternel. Yehowa. J'ai perdu le premier amour. Mebu nye lɔlɔ̃ gbãtɔ. Restaure-moi le premier amour. Lɔlɔ̃ gbãtɔ aɖɔe ɖo nam. Restaure-moi le premier Dɔ amour. lɔlɔ̃ gbãtɔ aɖo Je nam. veux vraiment te servir Medzi be encore. magasubɔ wò ke. Seigneur, je reviens. Aƒetɔ meva. Vraiment dans le ministère encore. Megatrɔ va dɔa Je la me la. reviens au ministère. Metrɔ va dɔa la me. Je veux m'engager. Eye medzi matsɔ Je veux ɖokuinye de me. m'impliquer Mage ɖe me. dans le Le ministère. dɔ la me. Prie le Seigneur. Tɔ gbe ɖa na fofo. Je serai zélé. Mabi. Je serai zélé. Mabi la. Je serai zélé. Mabi. Je serai zélé. Mabi. Au nom Le de Jésus, Yesu ƒe ŋkɔ me. nous avons prié. Míedo gbe ɖa le. Ceux qui sont assis, tenez-vous debout, s'il vous plaît. Ame siwo katã nɔ anyi woatso taflatse. Le Saint-Esprit a dit beaucoup de choses. Gbɔgbɔ kɔkɔe gblɔ nu geɖewo. Toi qui as des bureaux. Ewò si ke ɖo bureau Ça fait longtemps. edidi. Je t'en supplie. Meɖe kuku na wò. N'endurcis pas ton cœur. Megasẽ dzime o. Il faut voir tes responsables. Tu peux être qui que ce soit. Kpɔ kplɔlawo ete nye ame ɖe kpekpe fa. Toi qui vas consulter les faux prophètes, Ewò si ke yina alakpanyagblɔɖilawo gbɔ. tu fais les sacrifices. Ye le wɔna vɔsanu le fi ma. Viens voir les leaders. Va kpɔ kplɔlawo lo. Parce que l'Esprit a parlé. Elabe gbɔgbɔ la ƒo nu. Ne résiste pas. Megasẽ dzime o. Très important. Ele veve ɖe ŋutɔ. Dieu n'aime pas la mort de celui qui meurt. Mawu melɔ̃na ame nuvɔwɔla ƒe ku o. Tu es en train d'utiliser ta sorcellerie. Le le zã azewoa. On était allé à un programme. Mi yi ɖoɖo ɖe. Et il y a quelqu'un possédé de sorcellerie Nyɔnu ɖe aze le si. qui attaque directement. Eye wòlé na ame Et zi l'Esprit ɖeka. a révélé ça. Eye gbɔgbɔ ɖe ɖo go. Et on a demandé, il a demandé que la personne sorte. Eye wobiɔ be amea ne do go. À la fin, la personne est sortie. Enuwu amea do go. Aujourd'hui, le Seigneur est en train de leur faire grâce. Egbea Mawu le ve nu. Ne croyez pas que nous sommes en train de dire n'importe quoi, ces choses que nous ne connaissons pas. Eye mi gba xɔe se bena mi le gblɔ nya ɖewo ko nu siwo ke mi menya o ye gblɔm mi le ao. La sorcellerie. Aze. Tu oppresses, tu détruis. Le tena mo ɖe anyi le gblẽ na nu. Ah, l'heure a sonné. Gaƒoƒoa de Comme na c'est wo. L'heure de la restauration, Ɖɔɖɔɖo ƒe yiye ya ta. S'il vous plaît. Taflatse. Vous voyez ce qui était arrivé au prophète de Baal? Mi kpɔ ame si ke yi Baal ƒe. Si tu refuses d'être du côté de Dieu, Ne ne gbe be yema nɔ Mawu ƒe akpa dzi oa. Je ne veux pas dire quelque chose. Nyema gblɔ nya ɖeke le nya Mais je te parle. L'Esprit de Dieu te parle. Mawu ƒe gbɔgbɔ le ƒo nu na wo. Tu utilises ta sorcellerie Le zãna aze wa. Pour détruire Ye le gblẽ na les ɖokuiwò. Frères, les sœurs. Gblẽ na nɔviŋutsuwo, nɔvinyɔnuwo. L'heure a sonné. Gaƒoƒoa C'est de lo. L'heure de la restauration. Ɖɔɖɔɖo ƒe yiye ya. Ne permets pas que la colère de Dieu vienne sur toi. Megaɖe mɔ be Mawu ƒe dziku wòadze dzi o. Dieu vous aidera. Mawu la kpe ɖe ŋutiwò. Je vais prier. Mado gbe ɖa. Mais que tous ferment les yeux, s'il vous plaît. Ame sia ame ne miɔ ŋku taflatse. Tu es conscient Ŋutɔ le do dzesi. Que tu as perdu le premier amour. Be yi bu yeƒe lɔlɔ gbãtɔa. Lève la main. Kɔ asi wa yi dzi. Tu sais que tu as perdu ton premier amour Le pour nye Dieu. be yeƒe lɔlɔ gbãtɔa yi bui. Lève bien les mains. Kɔ asi wa yi dzi gbã. Et je vais prier pour toi. Eye mado gbe ɖa. C'est ɖe très wo ta. Important. Ele veve ɖe ŋutɔ. Si le Saint-Esprit a reproché l'église d'Éphèse Gbɔgbɔ kɔkɔea eka mo na Efeso ƒe. Qu'elle a perdu le premier amour. Be ebu yeƒe lɔlɔ Vous voyez, gbãtɔ. ça, c'est l'amour de Dieu. Mi kpɔe Mawu ƒe lɔlɔe ma. Lève bien les mains. Kɔ asi wa yi dzi nyuie ɖe. Oui, notre programme commence par là. Míaƒe ɖoɖoa etɔ dzi tso fi ma. La restauration du premier amour. Lɔlɔ gbãtɔa ƒe Pour ɖɔɖɔɖo. Les guérisons, les délivrances, Katutu ce n'est rien avec dɔyɔyɔ. Dieu. Eŋua kpata menye naneke le Mawu La gbɔ o. chose essentielle, c'est Enu ça. si ke le veve ɖea ye ya. La restauration Ɖɔɖɔɖo du premier amour. Ɖo na lɔlɔ gbãtɔa. Le Seigneur vous l'accordera Aƒetɔ la tsɔe na o. au nom de Le Jésus. Yesu ƒe ŋkɔme. Père, Fofo, j'aimerais te dire merci medzi be made akpe na o. pour ta parole. Ɖe wò nya la ta. Tu nous as expliqué ta parole Le ɖe wò nya la me na de mi. long en large. Tso gɔmedzedzea kaka Et yi ɖe nous me. Avons compris. Eye mi se gɔme. Nous avons compris ce que c'est que la Eye restauration. mi se nu si ke nye Et ɖɔɖɔɖoa donc, gɔme. le peuple Eye dukɔwo la. S'est vraiment venu, O va. Seigneur, Fofo. Parce que Elabe. Ton peuple t'a abandonné. Dukɔ agblẽ wò Ça ɖi. Fait longtemps. Edidi. Il a abandonné le premier amour. Eye lɔlɔ gbãtɔa. Fais grâce. Mele ve wa nu. Pardon. Tsɔe ke wo la. Seigneur, Fofo. Pardon. Tsɔe ke. À cause de ton amour. Eye natsɔ wò lɔlɔ na. Pardonne. Tsɔe ke. Comme ils ont abandonné le premier amour, Abe le si ke mi gbe nu Ils le sont lɔlɔ allés gbãtɔa très me. Loin. Eye mi dzo yi ɖe me ɖaa. Ils se sont mélangés avec les étrangers. Eye wotsaka kple amedzrowo. La conformité au monde. Eye wosɔ kple xexea me. À cause de ton amour. Le wò lɔlɔ la ta. Pardonne-les au nom de Fofo, tsɔe ke wo le Jésus. Yesu ƒe ŋkɔme. Pardonne toute l'église. Tsɔ ke hamea katã. Purifie, Seigneur. Eye naklɔ Lave, tsi fofo. Seigneur. Eye nale tsi nɛ. Et restaure Eye naɖɔ nuwo le ɖo. Premier amour. Aɖɔ lɔlɔ gbãtɔa Que ɖo. le premier amour soit Lɔlɔ restauré. gbãtɔa ɖɔe ɖo. Les choses que vous avez dans le cœur Enu siwo katã le miaƒe dziwo me. Qui ont pris Esiwo ke xɔ la place, Mawu ƒe qui sont prioritaires pour vous woxɔ teƒe et qui ont pris gbãtɔ. La place du premier amour. Eye numɔwo la woxɔ Mawu ƒe Détruis-les au nom de Jésus. Gbã wo katã ɖa le Yesu ƒe ŋkɔme. Que tes enfants arrivent à pardonner à leurs offenseurs. Eye wo viwo la wo ne tsɔ ke ame siwo ke Qu'ils ta vo le wa ŋuti. Wo ne tsɔe pardonnent, ke qu'ils wo. Acceptent, Eye wo ne da asi ɖe dzi wo ne qu'ils xɔe. Acceptent leurs prochains Eye wo ne xɔ wa havi. Et que le premier amour soit restauré Eye lɔlɔ. Définitivement au nom de Jésus. Eye lɔlɔ gbãtɔ la wòaɖɔ ɖo le Yesu ƒe ŋkɔme. Afin que tes enfants Bena viwo la puissent avoir de l'empressement woate ŋu axɔ bibi dans cet amour-là. Le lɔlɔ ma me. À partir d'aujourd'hui, Be tso egbea dzi. Seigneur Dieu, Mawu je prie medo que la restauration be ɖɔɖɔɖo commence maintenant. Ne tɔ dzi fifi la ye. Dans leur corps, restauration. Woaƒe ŋutilãme ɖɔɖɔɖo. Dans leur esprit, restauration. Woaƒe gbɔgbɔme ɖɔɖɔɖo. Dans leur âme, Woaƒe restauration. luʋɔme ɖɔɖɔɖo. Dans leur cerveau, Woaƒe restauration. susume ɖɔɖɔɖo. Au niveau de leur santé, Woaƒe il lãmesẽ. Est la restauration au nom de Ɖɔɖɔɖo ne va le Jésus. Yesu ƒe ŋkɔme. C'est lui-même Eza ya me kea. Que des gens commencent à recevoir les miracles. Amewo ne tɔ nukunu kɔkɔ. Qui reçoivent la visitation Wo ne angélique. xɔ, Mawu dɔlawo Qui reçoivent la. touche de Dieu. Wono xɔ Mawu ƒe asikaka. Je dis la touche de Baba ɖe Dieu Mawu ƒe asikaka. Commence à les Ne toucher. tɔ dzi anɔ kasiwo. Et ils ne sont plus dans la vallée. Eye womegale bali me Ils ne sont o. plus dans la bassesse. Womegale bali me o. Seigneur, Fofo. fais-les monter Na be ne wo ne yi de dzi. la vallée Eye na kɔkɔ wo tso bali pour me. Bethel. Eye wo la yi ɖe Pour Bethel. Bethel. Eye wo la yi ɖe Bethel. Amène ton peuple à Bethel au nom Kplɔ de viwo tso Jésus. Bethel le Yesu ƒe kɔme. C'est à Bethel qu'il aura la Bethel multiplication. ma me dzidziɖedzi C'est à le. Bethel qu'il aura la fécondité. Bethel ma le dzidziɖedzi C'est à le. Bethel qu'il aura la protection. Bethel ma me Il aura ya la me takpɔkpɔ joie. le dzidzɔkpɔkpɔ. Il aura la guérison. Eye dɔyɔyɔ Il le. aura la santé. Eye lãmesẽ Il la aura nanyi. la prospérité. Eye ŋgɔgbedede Il la aura nanyi. la délivrance. Eye katoto la Ce nanyi. soir, fais-le au nom de Wòtrɔ ya wɔe le Jésus. Yesu ƒe kɔme. L'Esprit de Dieu. Mawu ƒe gbɔgbɔ. Oui, maintenant, Ɛn fifi la ye. reviens Trɔ va. dans ta plénitude. Le wò agbɔsɔsɔ me. Enveloppe ton peuple. Eye natsɔ wò dukɔa. Saint-Esprit de Dieu, Mawu ƒe gbɔgbɔ. l'Esprit de feu, Dzo ƒe Mawu. reviens au nom de Jésus. Trɔ va le Yesu ƒe Et ŋkɔme. que les lampes soient maintenant allumées. Eye aɖewo ne tɔ Et gbɔgbɔ. que le portique qui était fermé spirituellement, Eye agboma si ke tu le gbɔgbɔ me. En conformité à ta Le parole, wò nya la nu la. au nom du Père, Le fofo la ƒe au ŋkɔme. nom du Fils, Le vi la ƒe au ŋkɔme. nom du Le Saint-Esprit, gbɔgbɔ kɔkɔe la ƒe ŋkɔme. nous ouvrons ces portes au nom de Agboma le Jésus. Yesu ƒe kɔme. Alléluia. Kafu na Mawu. Alléluia. Kafu kafu na Mawu. Alléluia. Kafu kafu na Mawu. Alléluia. Kafu Toutes ces portes, dans Agboma tous les districts, le tsɔtsiwo katã. Que l'ennemi a fermé Eye futɔ tu. Pour empêcher le réveil. Oh, le- Aujourd'hui, Egbea. Je les déclare ouvertes Le gblɔ be wo katã wovo. Selon ta parole, Le wo nya la selon nu. ta Le révélation. woƒe ɖeɖefia la Au nu. nom de Le Yesu ƒe Jésus. kɔme. Oh Seigneur, Fofo, que ton nom soit béni. Woayra wò ŋkɔ. Restaure la joie. Ɖɔ dzidzɔ ɖo. Restaure la crainte de Dieu. Ɖɔ Mawu vɔvɔ̃ ɖa ɖo. Restaure ta Ɖɔ parole. wò nya la ɖo. Restaure l'autel de Ɖɔ prière. gbedodoɖa ƒe Restaure la vɔsamlekpui ɖo. foi de tes Ɖɔ enfants. viwo ƒe xɔse ɖo. Relève-les. Eye woava si wo. Ils sont maintenant debout. Eye wonɔ Vous te. êtes debout. Mi le tsitre. Vous n'êtes plus assis. Eye mi meganɔ Vous anyi n'êtes ko. plus tombés. Mi megadze Vous anyi êtes ko. Mi debout. le tsitre. Debout. Mi le tsitre. Comme une colonne de fer. Abena ga Ils sesẽ. vous feront la guerre. Wola wɔ aʋa kple mi. Ils ne vous vaincront Eye pas. womaɖu mia dzi o. Merci Seigneur. Fofo akpe. Confirme ta Ɖo parole. kpe wò nya la dzi. À toi l'honneur et la gloire. Tɔwɔe nye bubu kple Au nom kafukafu. de Jésus, Le Yesu ƒe nous ŋkɔme. avons prié. Míedo gbe ɖa le. Un grand Amen. Amen gã ɖe. Un puissant Amen. Amen ɖo ŋusẽ ɖe. Acclamons fort le Seigneur. Ƒo asikpe na fofo.